Donn mwa 2 segonn, silteple. Antre. Bonzour, misie. Ah, twa sa. Wi, bien. Atann, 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 atann. Charlène, excuse-moi, ma chérie. Je te rappelle dans 10 minutes. Oui, il y a quelqu'un qui est venu me voir. Je cause un petit coup avec lui, puis je te rappelle. Ok ? Allez, bye bye. Oui, je te rappellerai. Asiz twa. Antoine, Antoine, Antoine. Mo pa kone par ki pou koumanse. To dosie telman sal. To rant de pli an pli an retar. To pa konsantre ditou dan to travay. Anplis, to pe absan ase souvan sa dernie tan. Me misie, mo pe gagn boukou problem sa dernie tan la, misie. Me mo promet ou ki tou pou rant dan lord, misie. To gagn problem? Me tou dimoun ena problem, Antoine. Tou sa dimoun ki pe travay kouma bef la ena problem. Me si mo bizin ekout tou sa problem la, kan mo pou fini? Mo bizin ferm mo konpagni e ekout problem tou dimoun. Get mwa. Get mwa, get mwa, Antoine. Mwa osi mo ena problem. Me ki mo bizin fer? Aret travay? Hein? Me misie, ou problem avek mo problem, misie, pa parey, misie. Ha! To pe konpar problem ase. Atann enn ti moman, nou gete kisannla ena pli gro problem. Lontan, li ti zis bat mwa. Me aster la, misie, hein? Mo linet pe tronp mwa, misie. Ekoute, Antoine. Mo pa la pou gagn pitie dimoun. Dayer, mo roul enn biznes, pa enn sant ed sosial pou dimoun an detres. Mo pe fer defisit lor defisit. Mwa, sa mo gro problem. Mo bann komann pe retarde. Mo bann prodwi pe ale bisiklet. Mo pe pey dimoun overtime pou nanye. Kifer? Parski mo'nn fer enn inbesil kouma twa konfians. Aster la, to pe vinn koz problem linet ankor. Misie, eskiz mwa, misie. Mo promet ou tou pou rant dan lord, misie. Non, ase sa. Non, misie. Non, inn ase tou sa la antann. Pa kapav sa. Gete, gete, gete ki to pe rande aster. Mo promet ou, misie. Non, mo pa kapav antann, mo pran enn desizion. Nou pa pou kapav kontign ansam. Ala ou Misie, pa fer sa, misie. Ena, ou saler pou kelke zour ki ou travay la, mo pou dimann mo kontab kalkil enn ti kou pou konpansasion, apre sa mo pou fer ou kone par lapos. Misie, mo ena enn fam, Non, mo pa pou kapav rant dan problem ankor. Non, li inposib, Misie, pa fer sa, misie. Non, mo bien sagrin, me nou pa pou kapav kontign ansam. Misie, pa fer sa, misie. Sekirite, rant enn ti kou dan mo biro. Misie, pa fer sa, misie. Amenn mwa deor, misie. Misie, eskiz mwa, misie. Misie, pa fer sa. Misie, misie, enn sans, misie. Misie. Antoine, Antoine, lanvlop. Misie, pa fer sa, misie. Misie, misie, enn sans, misie.